good as una still join us for the show. If you just dey join us, you dey watch the Good Morning Show on top Wazobia TV. Of course, we get our guests. Our first guest for the show today, name na Abraham John Onoja. He be social commentator, as oyibo go take call am. People like this, dem dey discuss, dem fit touch on any subject wey you give them, wey be say concern society and concerning me and you. Today, we wan talk clearly of how government fit implement reforms wey be say go better the life of youth. As I talk before we go for our break, say we plenty for country. We dey always talk about say unemployment high, people wey no get work, people wey no get work, people wey no get work. And these youths dem, dem dey grow, dey enter inside that space every day. But besides even work matter, how again we fit maximize the full potential? That is to say, how we fit ensure say Nigerian youths go give the country their best, no be say once dem don reach certain age, dem begin dey look Canada as dem wan take comot. Oga Abraham Onoja, e good as you don join us for the show this morning. Thank you. Thank you. Thank you very much once again for having me today. You are welcome, Oga Onoja. As we don already talk earlier on, say wetin government fit do to ensure say dem go fit engage youths. Which kind reform wey be say government fit implement to ensure say dem engage youth for Nigeria? Okay, so this matter, the way e be, make we talk am as e be. Nigeria na country wey be say we get all the talent, we get everything for this country. Our youth dey very, very industrious. In fact, that one no be something wey be say we go fit underemphasize this morning. But Oga Onoja, eh? The problem. Oga Onoja, before you go continue, abeg no vex, because people wan see the person wey dey talk. And I know say when I see you earlier on, you get one nice cap wey set on top your head. As you don put your laptop so now, we don miss am. You understand? We no dey see your head. Na only eye, na him we dey see. So if you just help us adjust yourself small, so the person go see the person wey we dey talk, wey no be say na only eye follow us dey talk. Oya, continue wetin you dey talk, wey we dey hear. Okay, so as I been dey talk, so the matter wey dey on ground wey we go discuss this morning, na something wey be say e touch on every single youth for this country. Like you talk before, once our youth reach some age or they don reach some point after secondary school or maybe university, the next thing wey they dey reason na to go embassy. From embassy, Canada don carry them, or US or somewhere, Australia or somewhere. But wetin happen wey be say our country here no fit absorb this talent, wey be say we fit maximize these things to better ourselves for Nigeria? Now, let me address these things from some critical points and issues. First, human capital development. Now, I go break this human capital development in such a way say e go touch as much things as I fit talk this morning. Now, let me pick one aspect, politics. How well can we reform our political system wey be say our youth go feel say they dey part of the process, even though that we get the highest number? We fit decide anybody, make e either be president, make e either be governor, make e either be senator or anything for this country. But we wey be the youth, how can we be part of these things? How can we also contest? How can we be voted? How can we be elected? How can we also be appointed into offices? Wey be say we go fit show our talent, we go fit show ourselves. The sense wey we get, we go fit bring am wey be say e go better human being. Now, how can we do away with demonetization within the political system or political space? But you know say, Oga Onoja, that one already go hard. That one go hard. So make we just enter. We already know. We don even already know this question. Okay, continue. I dey wait for you to land. Okay. Now, if you look the political setting very well, wetin most people, if you check wetin most people dey do for government now, be say youth wey travel abroad, na dem wey dey go call come back, give political appointment, give this, give that. Go check am. So I was going somewhere. Okay. Where I been dey go now be say we need to revamp or reform our educational system. Na where I dey go be that. Now, our educational system na like this e be. E dey in a way wey be say, if you see some of our classrooms, it is in a very bad state. If you check, when ASUU still dey strike up till now wey we dey talk, na the same people wey go still teach future leaders be that. How then, if our educational system is in a terrible mess, groom or or bring up leaders that can even change the society. Away from these things, how well can we actually groom these people into a way that they can effectively contribute to the society? All of these things na the issues wey I been dey drive at, wey make me talk about politics and economy, because wetin happen for politics dey determine so many things. Shebi dem ask us say make we stay for house for lockdown. You no stay house, I stay house. But if we fit use that political will to better our economy, to better our educational system, e go affect so many things. Okay. You talk am earlier, say no be everybody fit be entrepreneur. Yes, but how well wey be say you wey wan be hairdresser, you fit do go about this business very well. You wey wan do mechanic, you fit do this thing very well. Yes. You wey wan go into music, you get system wey go encourage this thing very well. You wey wan go into fashion design, you go fit do this thing very, very well. So that is to say, government suppose look where e go take invest to ensure say vocational centers dey. I dey get your point. You don already talk about how we fit get youth involvement for politics. You don already mention another key point, say education na key on top this matter to ensure say we go get good educational system. People wey be say we produce from that educational system, we go fit employ them for the same government to make things better for themselves and future generation. Now, you don already talk about also vocational skill, because no be everybody wey go school, at the end of the day, no be everybody papa and mama go fit to pay, so that if the person wey wan turn at the end of the day say, "Me, I wan become my own oga," he go fit learn work from him hand. Three key points wey you don talk. Oga Onoja, continue. Now, thank you very much for that brief recap. Now, let me go back to all these things wey I talk about human capital development. No nation fit succeed. No nation fit empower im people like the youth wey dey no go dey heavy on human capital development. Personally, I be policy fellow with Nigerian Global Affairs Council. And e dey part of the matter wey we dey even dey discuss at the moment. It is a very serious issue. We talk about vocation. How do you, as a country, not have a plan on how to better the lot of your people across various sectors, across various means and mediums? So wetin I dey try talk be say, we suppose go back to this human capital development. Na the foundation wey be say we fit use do all of these other things wey we talk about. You highlight three things. With that human capital development, youth no go wan overnight wan run go Canada, because one of the reasons why they dey go be say they know say they no get career path here, they no get future here. As in, their interests are not protected. If you wan do anything, for instance, politics now, how will you succeed when you don't have a godfather in the system? E no go work. You dare go say you wan go education, you finish BSc, you wan go masters. How economically viable or strong are you to finance or fund these things? No forget say all of these things come with im own consequences, like financial implications. Yes, now. Now, if you wan open business, how much you get to even start this business? Say God don bless you, say you sabi sew hair well. What and what do you need to do these things? If you wan open mechanic workshop, you need equipment. All those things, e come with im own, what is it called? Cost, Implication. E come with im own cost, implication. So to look at this thing very well, it takes us, like I said earlier, human capital development. You cannot under itemize this issue. You no fit undermine that part. I don get Oga Onoja point here. And that very key thing you talk, because na there na everything, na there become be like say na im be the foundation of everything. Because when we dey talk about youth, we no dey talk about small children. We talk about people wey be say we need to engage them. Their blood dey hot. Dem dey that age wey be say dem wan dey productive. Dem dey that age wey be say dem say dem wan get up for morning, baff, comot for house, go make living, come back, give their family, sit down, plan themselves, say dem wan even marry. Sorry to cut you. If you even check this matter very well, look our youths now. At 30, some still dey their father house. 35, some still dey their father house. At 40, some people still dey their father house. Make I add there, this their father house wey you dey talk, eh? No be say dem just sit down there because you know say house rent cost for outside. That is to say, dem still dey depend on top wetin their papa and mama dey give them. Yes, because house rent cost. If my papa and mama get better house, I fit sit down, I no go comot. But continue, I dey get your point. Exactly. So now, with these things wey I talk, some of them no be say they wan stay. How much be house rent for Lagos, for instance, now? You go dey look 300, 400. How many young people dey gainfully employed to do these things? So with this human capital development, we suppose don get plan wey be say, oh, youth, oh, if you go school, your certificate fit give you something meaningful. At least you wan be banker, you study economics or banking and finance for school, you get your field where you go dey productive. You wan do music, from theatre and performing art and all of that within the arts faculty, you fit pursue these things and then you go grow out to become wetin you wan become. But our system, as it is, e need better reform wey be say go revamp these things. And we cannot do these things effectively without revamping or reforming our educational system. It is very key before you go talk about anything, because with a sustainable system, like with a sustainable educational system, you no get anything wey we no go fit do o. Check our youth. But you know say again, that educational system, we go also need to back am up clearly with the right infrastructure, because you mentioned some very key points. Because you see say, e get as education don already set, everything don dey ground, you don already teach the pikin, teach am, show am how things suppose be. Then the person go come comot, come realize say for the real world, which is actually wetin dey happen for educational system today, some kind things wey be say we dey learn, we no fit even implement am or to offer solution to the problems wey dey country. So na very key point. Like wetin I dey tell Chukwudi earlier on, say, you cannot give what you do not have. So as you dey talk about the reforms suppose happen for educational system, suppose make sure say for the outside world, e get institutions wey also dey on ground to absorb the kind individual wey be say you wan bring out. Institutions wey be say dem dey on ground to support the vision wey this youth go take comot for school. Oga Onaja, I lie? No be lie you talk o, no be lie. In fact, you dey on point. So now, with the right set of institutions, and then you back am up with quality education, our youth no go wan go Canada again now, because already they don get future for Nigeria. You know say you wan do business, your business go get the right, e get the right set of infrastructure wey go support am. You wan go into any other career path, systems and infrastructure dey in place wey go support this thing all through. You no go wan run go anywhere now. Check the hustle wey some people dey go through before they go even fit travel go any of these places. E no soft o. So e dey part of wetin I dey. You say you dey talk about the hustle wey be say dem suppose go through. We go get Oga Onoja back there. We lost Oga Onoja there. We go try. That's the lost time for the connection o. We go try call Oga Onoja back. But na very key point wey he raise. We talk about reforms wey government suppose put in place. And wetin Oga Onoja dey hammer, e no matter how I wan carry the conversation go or this discussion go, Oga Onoja say we no fit run comot for education. Say education na the first and na the last of everything wey dey on ground. Say if we ensure say our educational system, wetin we dey even learn, wetin we even put in place, dey very practical. Wey be say when the youth dem comot, dem go fit implement wetin dem don already teach. Because you go look am say many people dey talk say our curriculum don even dey outdated. Curriculum be say the set of wetin dem dey teach when we dey school for school. Say if you look some of those wey dem teach for school, if you come and look the problem wey Nigeria get, you no fit apply the solution inside. Because some of them na don happen like tipe tipe. Some of them be say the problem sef no dey even exist for this country when we dey. So he also talk say for people wey be say papa and mama no fit carry them go school, vocational skill dey, which na wetin? Na also education. Say if you leave school matter wey be say sre sre, write and submit, people wey be say dem go carry hammer, dem go carry saw, dem go carry oil, dem go carry spanner. Say that sector dey as well. Dem go carry scissors, that sector dey. And we must ensure say we put am together. Wey go bring us back, Oga Onoja. Thank you say you don join us. We don reach Oga Onoja again. Go bring us back to this issue of industrialization, because na make I tell you say we no fit run comot for infrastructure for this education matter. Because if you look at that vocational sector, oh, na im dey really hold me pass. Because person wey wan start business, wey no know anything about the business wey he wan do, he don fail before he even wake up from the dream wey he dey dream. Make we look those infrastructure. issue of industrialization. Say vocational centers dey wey be say you wan equip engineers. Vocational sector dey wey be say you wan even equip even na even the plumbing side sef, because of course, house wey we dey build today, you don leave am one day, two days, map of Africa don begin dey show for wall because person no do im work well well. All those things need the right infrastructure and support. You and me dey talk about fuel today. We dey also talk about issue of electricity. Make we enter sector now. Wetin government suppose do to ensure say institutions don already dey backed up, maybe even to even subsidize those institutions to ensure say when these people come to learn, e go dey accessible for them. No be say today they go say fuel don finish, tomorrow light no dey, use candle. Wetin you feel? Well, you don talk am finish now. See, if we see, we get some of these institutions already. We get some of these structures already. But wetin be the support wey government dey do to this thing year in, year out to make sure say they dey up and running continuously? No be just to build structure today, say you dey do vocational training be the matter. If we go the vocational training, machine to sew cloth, e dey there? Some no get. Some no get needle and thread to teach people wey dey sew cloth. You no get equipment, you wan teach people wey wan go repair motor? E cannot happen now. So wetin be the support wey government dey give these things year in, year out to make sure say they function optimally as they suppose function before? Na these things now we suppose also consider, because maintenance culture, e be like, with the kind of things wey I dey see, e really no dey our body for this part of the world. Today, you go see say we build one multi-million dollar structure. The next person wey go enter after you go abandon the project. Like you talk, we go begin see cobwebs, all sort of rubbish inside the place. That means say government wey follow no support that thing. If you see say na this person, na this person thing, na this person thing, but if we fit actually put in structures in place wey be say, on a good day, without any interruption, the requisite support suppose dey. Also, we fit also get, what's it called? Foreign direct investment on some of these things. If you look public-private partnership, sometimes e dey work. If you look how this country dey, because government go tell you say money no dey today, money no dey tomorrow, this no dey, so they no fit fund all of these things, only them. If we check out some of these people wey dey do these things, donor agencies dey and organizations wey dey ready to support these things. But if the government dey ready to put body to push this thing, e will come out fine at the end of the day. So we need government wey get the interest of the people, wey get the will to make sure say this thing succeed. The moment we have the right leadership, you see why I been talk about politics before. Once you get the right kind of leadership in place, all these things no be bobo na. Oga Onaja, may I throw in one last question there? Now, very good point you mentioned about the issue of leadership. We don already talk all the problem wey dey. I wan sound like one of my oga wey be say, he say, make we get meeting of wetin dey worry us. Everybody don talk, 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 talk. At the end, when we don talk finish, na him the oga ask say, "So really, what is your problem?" Na everybody say, "Oga, problem no dey." As everything wey we don talk since morning, e no enter. So, but I go do wetin him do now for all the talk wey you don talk and the things wey government suppose do and the issue of leadership. As elections dey happen for, you know, different places, we know say na youth dem dey carry dey put for front. Na youth dem dey carry also do bad things. Na youth dem dey also carry do good things as well. In just a nutshell, as oyibo go take talk am, wetin you feel say youth dem suppose dey demand from these leaders? No be to say, "Thank you, sir, for your time, sir, for coming here, sir." Wetin you feel say we suppose dey open mouth dey tell government in terms of our demand before dem mount stage begin dey give us promise of AC inside street? First of all, we suppose ask these people, wetin una get for us? No be just to carry chair break or carry poster or flyer be the matter, but na to sit down critically ask these people. No be just to make promises. Oga, show us, tell us how you go implement this thing if you reach office. Now, another thing wey you talk be say, our youth suppose move away from sycophancy. You wan elect that same person enter office, e no do well, you go go social media, you go see people wey ready die on top of this person matter, even though that leader dey wrong. Sometimes even those leaders sef, because of where they dey and where the people dey, sometimes they might not really understand everything happening at the rural level. Instead of make these people wey even dey close to them, make they tell them as e be. Oga sir, you are doing well. Oga sir, well done. They even give am award. Because of crumbs. Exactly. Now you dey talk the matter. Because of how much? Some peanuts wey you go collect today, tomorrow e don finish. But wetin you go check na how you go take better yourself, how you go take better your career, how you go take better your business and set up institutions and infrastructures wey go support your growth. So one thing wey I go talk now be say, make the youth See that infrastructure matter wey we dey talk about, Oga Onoja don freeze for on top the matter, but I know say wetin he give us this morning na very, very, very important point wey he don make. He don talk about wetin the youth dem need. He don talk about wetin government suppose do. He just dey talk about wetin youth suppose do when you meet all these politicians. No be to dey organize award every time. No be to dey tell them say, "Oga, thank you so much for coming," because you sef dey await your own thank you for coming. So the moment you don sell your soul for small 10,000 naira, 20,000, for even 1 million naira here, e don be for you be that. So you no fit raise your voice again if things no work. Oga Onoja, we go thank you for the contribution wey be say you don make so far. If I tell you say me, I no learn something, I dey lie. We really appreciate your time for the show here today. I sure say as you don talk to us today, no be here e go end. You sef go still dey reach out to many youths dem wey be say dem get something to talk. I sure say Oga Onoja dey social media too. You fit engage am there. Share some of your ideas of wetin im suppose do for country as well. Thank you very much, Oga Onoja. Have a fantastic week. Thank you very much for having me today. Today na Tuesday, the week still fresh. Okay.